Ɛeddi un petit extrait deg uḍebsi-nni amezwaru, tis setta, tizlit ɣef la JSK. Tizlit ɣef la JSK, ad nsel un petit extrait deg-s. Xedmeɣ-tt 2010. 2010 i txedmeḍ tizlit-agi. Azul fell-awen, idurar ɛlayen sɣur Ḥsen Uslimani, iceggeɛ-d la photo-agi-nni, idurar n tmurt n Leqbayel, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Simi ara d-yaf umeddakel-nneɣ Farid Saḥel tizlit-agi-nni. Slimi Hamid, le premier journaliste assassiné est Tahar Djaout en 1993, dire que Saïd Meqbel est en 1900. Voilà, donc, d tidet a gma-tneɣ Hamid. Tahar Djaout, netta yettwanɣa aseggas n 93, u netta d amezwaru. Ɣef wannect-agi, Saïd Meqbel, netta d wis yettwanɣa aseggas n 94. Le message-agi sɣur, est-ce que ɣriɣ-t-id le message-agi? Milis Manu, ɣriɣ-t-id le message-inu a weltma-tneɣ, mu nɣin ad sḍeɛfen. Terriḍ-aɣ-d ɣef sgellina, ɣef usteqsi-nni i s-d-tefkiḍ i Meẓyan Aqbayli. Alors, Farid, tewjed? Ur k-nesliɣ ara. Xaṭi, wagi wis sin. Deuxième album, wagi. Non, c'est le premier album. C'est le premier album, tizlit tis setta. Wagi le deuxième. Wagi tesɛedda, c'est le deuxième album. Ɣef wannect-agi, Dali, c'est le premier album, anda akken tella, bon, mačči, anda akken tesɛedda tasekkurt-iw, tasekkurt-inu. Din i tella tizlit tis setta. Lweqt itteddu, ah. Ouais. Voilà, donc, xaṭer juste après, ad nsel i tezlit tis, uqbel taneggarut, ad d-is-teqqareḍ tasekkurt-iw. Donc, tizlit-agi ɣef la JSK txemmeḍ seg useggas 2010, imir ladɣa, avril, xaṭer la JSK tewweḍ ɣer temlilit n uqbel taggara, les demi-finales la Ligue des Champions d'Afrique. Ouais. Ɣef wannect-agi s-teqqareḍ i tezlit-agi, JSK tuɣal-d am zik, ur teẓriḍ ara akka tuɣal. Ah, franchement, kien imir-nni i k-d-nniɣ ṣṣeḥ, nekk xedmeɣ-tt déjà d tajmilt, mačči par rapport zeɛma. Nihni leɛben les demi-finales octobre, novembre et tout, nekk xedmeɣ-tt mois d'avril, donc urɛad akk wwiḍen. Nniɣ-as balak ad newweḍ. Ça y est. Voilà. JSK. Imaziɣen dduklen d tirni. Ay adrar, ḥader arraw-ik. Yal ɛnaya tgelled igenni. JSK, JSK, tuɣal-d am zik. Imaziɣen dduklen d tirni. Ay adrar, ḥader arraw-ik. Yal ɛnaya tgelled igenni. Voilà, d tagi d tizlit i txedmeḍ ɣef terbaɛt la JSK. Malheureusement, la JSK taggara-agi atan. Tḥekku-d, c'est une chanson xedmeɣ-tt, tḥekku-d akk ɣef umezruy n JSK, parce que JSK n wass-agi, nekkini, zemreɣ ad d-iniɣ, ur s-ttsemmiɣ ara JSK, imi ur d-tefki ara udem-nni i d-ttakken wat zik. Ad d-yawi un certain joueur, tettuci combien de millions. Franchement, terbeḥ neɣ texṣer, netta yerbeḥ. Joueur. Mi zik, ad n-tafeḍ balak ttawin-d ccehriya-nsen kan akka am ixeddamen nniḍen. Yernu ad n-tafeḍ leɛben seg wul. 10000. Bah oui, d tidet.